Malawi Today. Masiku apitawa, mwana wa Professor Arthur Peter Mutharika, Tadikira Mutharika, anapita ku ndende ya Maula kukachereza akaidi pa chikondwerero cha Christmas komanso Nyuwere. Atangobwerako, lero kwachitika zinthu zodabwitsa izi. Kodi zimenezi zachitikiranji? Komanso kodi mu gulu limeneli muli a Chimwendo Banda? Takhalani pompo kuti timve kuti kwenikweni zimenezi zakhala motani. President Professor Arthur Peter Mutharika wakhululukira akaidi 222 ndi kuchepetsa nthawi yomwe akaidi ena akuyenera kukhala ku ndende ndi miyezi 9 ngati mbali imodzi ya chisangalalo cha Khrisimasi ndi chaka chatsopano. Chikalata chochokera ku unduna wa zachitetezo cha mdziko chati ena mwa akaidi omwe President Mutharika wakhululukira ndi omwe akwanitsa mfundo zomwe amazigwiritsa ntchito posankha akaidi oyenera kukhululukidwa komanso omwe aonetsa khalidwe labwino. Undunawu wati akaidi omwe awachepetsera nthawi yawo ndi kupatula omwe akuyankha milandu yakupha, yakuba, yogwiririra, yozembetsa wanthu komanso yochitira nkhanza anthu a khungu la chialubino. Chikalatachi chati izi zichepetsa chiwerengero cha akaidi ndi 2,640. Inkosi ya Makosi M'mbelwa yachisanu yati kukhala mogwirizana ndi mwamtendere ndikothandiza popititsa patsogolo chitukuko cha chuma komanso umoyo wa wanthu mdziko muno. Paramount M'mbelwa alankhula izi ku Edingeni ku likulu lawo ku Mzimba pa chikondwerero cha chaka chatsopano chomwe anachititsa. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Chikondwerero cha chaka chatsopanochi chinasonkhanitsa abambo, amayi, achinyamata komanso ena mu uzimu umodzi ndi kunyadira chikhalidwe chawo. Magule achikhalidwe kuphatikizapo ingoma, ovinawo anaonetsa chikhalidwe cha Angoni kudzera mnyimbo komanso zovala zachikhalidwe. Gule wa Chioda yemwe amavinidwa ndi Atumbuka anavinidwanso pa mwambowu zomwe zimasonyeza umodzi ndi kukhalirana limodzi mwamtendere ndi mitundu ina ya anthu a m'bomali. Inkosi ya Makhosi M'mbelwa yachisanuyi yomwe inatsogolera mwambowu inafunira anthu ake chaka chatsopano chabwino cha 2026 pomwe inatsindika kufunika kwa mtendere, kulemekeza chikhalidwe komanso chitukuko. Mfumuyi inapemphanso anthu ake kuti agwire ntchito minda yawo molimbika kuti apewe njala mnyengo yomwe ikubwerayi. Tithokoze a president chifukwa chonena kuti chaka chinocho anena kuti anthu azigula fetereza mwamtengo wotchipa pa 10,000 kwacha. So nthawi ngati inoyo timakhala pamodzi na kuti kuwalimbikisa anthu nena kuti boma latengapo gawo, ifenso nafenso titengepo gawo. Ngati tifuna tithane ndi njala mawa, ifeyo titengepo gawo. Anthu amene apanga benefit agwiritse ntchito ma inputs amenewo moyenerera kusiyana ndi kuti akagulise kuti mawa azavutika. Koma mwambo ngati uwu ndikalankhula anthu anga amandimvera, amadziwa zoti afumu atiuza, atilangiza kuti tigwiritse ntchito moyenerera ndi cholinga choti mawa tikhalenso ndi zokudya zona kuti ife zitipindulire. Mulendo olemekezeka pa mwambowu a Jappie Mhango omwe ndi nduna yoona za malo athokoza inkosi ya Makosi M'mbelwa yachisanuyi ponena kuti mwambo otere wabweretsa pamodzi anthu osiyanasiyana ndipo awathokoza afumuwa popempha anthu awo kuti agwire ntchito molimbika m'minda yawo. A Paramount Chief apempha nzika kuno ku Mzimba komanso Malawi monse muno kuti tiyeni tilimbikire kwambiri m'minda. Mvula ichita ngati yamba bwino, titalimbikira tikolola zambiri, ndiye kuti manyumba mwathu tikhala ndi chakudya chokwanira. Chotsalacho tigulitse kuti tizipeza ndalama zoti zithandiza makomo mwathu. Izizi zikugwirizana kwambiri ndi ndondomeko za boma kuti wina aliyense alimbikire kugwira ntchito. Dzulo ngati mukumbuka, a president athu Professor Arthur Peter Mutharika anena mwachimvekere kulimbikitsa Malawi kuti aliyense amene ali ndi munda ungachepe maka, tatiyeni tilimbikire kwambiri cholinga choti tikolole zochuluka. Ena mwa omwe anali nawo pa mwambowu Ndi gavana wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto a Christopher Msomera Ngwira, mafumu ndi atsogoleri a zipembedzo mwa ena. A Mhango pambali pa zochitikachitikazi anaperekanso moni mwapadera kwa Gogo Mbite omwe ndi mayi awo a Inkosi ya Makosi M'mbelwa yachisanu ndi Gogo Sibande omwe ali agogo awo. George Kandawire, MBC, Mzimba. Chimanga chomwe boma la Malawi linagula ku Zambia chayamba kufika mdziko muno, mayiko awiriwa atatsiriza ndondomeko zonse zoyenera kuti chimangachi chibwere ku Malawi. Boma la Malawi linagula chimanga chochuluka matani 200,000 ndipo agawira mawanja omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira komanso ena mwa anthu 4 million omwe kafukufuku anaonetsa kuti akusowa chakudya. Yamikani Simtowe ali ndi ripoti. Kafukufuku wa momwe chakudya chilili mdziko la Malawi anaonetsa kuti anthu pafupifupi 4 miliyoni akufunika thandizo la chakudya. Ichi nchifukwa chake boma la Malawi linachita chisankho chogula chimanga ku Zambia kuti lipereke kwa anthu omwe alibe chakudyawa. Kotero Amalawi akhala akuyembekezera chimanga chochuluka matani 200,000 kuchokera mdziko la Zambia. Boma la Malawi lagula chimangachi ndi ndalama zokwana pafupifupi 135 biliyoni kwacha. Pano gawo loyamba la chimangachi layamba kufika ku Malawi ndipo galimoto zoyamba zinanyamuka ku Chipata pa 31 Disemba kulowera ku Malawi. Chimanga chochuluka matani 103,000 chikuyembekezeka kufika ku Malawi mu gawo loyambali. Nduna ya zaulimi ku Malawi a Rosa Mbilizi komanso nduna ya zaulimi ku Zambia a Ruben Ntolophiri anatsogolera nthumwi za maiko awiriwa pomwe zinayendera malowa omwe boma la Zambia likusunga chimangachi. A Mbilizi apempha ogwira ntchito pa boda kuti aonetsetse kuti galimoto zomwe zikunyamula chimangachi zikudutsa mwachangu kuti anthu omwe akusowa chakudya athandizike mwansanga. Amene zateremu, anthu ayembekezere ndithu program imeneyi yogawa chimanga kwa Malawi amene anapezeka kuti avutika ndi njala, about 4 million, iyenda bwino kwambiri. Of course panali zokambakamba m'ma social media mu kuti mwina zalephereka, zimachitika kuno ku Zambia mpaka naso kumudzi ku Malawi, koma ukoko kumangokhala kuyankhula kwa anthu osalifunira boma zabwino. Komano mapresident athu onse awiri, wa ku Zambia ndi apresident athu a Professor Arthur Peter Mutharika, anakambirana and anagwirizana kuti zichitika. Ndiye ifeyo ngati ma ministers awo a agriculture, ineyo ndi anzanga Antolo Phiri akuno ku Zambia, tinaonetsetsa kuti zimenezi zitheke. Iwo afotokozanso kuti chimangachi achigawanso kwa anthu omwe akhudzika ndi kusefukira kwa madzi padakali pano. A DoDMA amene amayang'anira ngozi zakugwa mwadzidzidzi alengeza kuti pafupifupi mabanja 38,000 akhala affected ndi madzi osefukira. Ndiye chimanga chimenechi chikathandizanso madera amenewo kuonetsetsa kuti anthu amenewa asakhale okuti akuvutika ndi njala, chifukwa ambiri ataya zinthu zawo kuphatikiza chakudya. Antolo Phiri ati boma la Zambia latsata ndondomeko zonse zoyenera ndikuti palibe cholepheretsa kutumiza chimangachi ku Malawi. Chimanga chonse chokwana 200,000 metric tons chikhala chitafika ku Malawi pofika mwezi wa Malichi chaka chino. Malingana ndi nduna ya zaulimi ku Malawi a Rosa Mbilizi, boma la Malawi ligawa chimangachi kuyambira pano mpaka na mwezi wa Malichi. Yamikani Simutowe, MBC News, Chipata, Zambia. Boma latsindika kuti lionetsetsa kuti anthu onse omwe akukhala m'misasa kamba kukhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi a mvula akulandira zofunika pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku mu nthawi yoyenera. Nduna yoona za mtengatenga Feston Kaupa, yomwe unduna wake ukutsogolera zopereka thandizo kwa omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, ndiyo yalankhula izi m'boma la Nkhotakota pomwe imapereka thandizo kwa anthu omwe akhudzidwa. Catherine Banda walemba ripoti. M'madera ena mdziko la Malawi akhala akulandira mvula yochuluka yomwe yachititsa kuti nyumba, katundu komanso misewu ina iwonongeke. Pakadali pano boma la Nkhotakota ndi limodzi mwa maboma omwe akhudzika kwambiri ndi vutoli, ndipo pakadali pano maanja oposa 850 omwe Omwe ndi anthu oposa 3800 akukhala m'misasa yomwe ilipo 3 m'bomali. Nduna yoona za mtengatenga a Feston Kaupa, omwe unduna wawo ukugwira ntchito yotsogolera kuwunikira za ngozi zogwa mwadzidzidzi, ati momwe zinthu zilili m'bomali ndi zokhudza kwambiri kwa anthuwa komanso kuboma. Popereka thandizo la chakudya, zofunda ndi ziwiya zina kwa okhudzidwawa pa msasa wa Chididi m'bomali, a Kaupa ati boma likugwira ntchito yofuna kuonetsetsa kuti likuthandiza ndi kufikira kwa anthu onse omwe ali m'misasa m'bomali ndinso kumadera onse komwe anthu akhudzidwa mdziko muno. Timayenera kungoponda, kulowa m'matope ndi kuyenda m'madzi kuti tidzafike malo ano, ndi cholinga choti anthuwa tiyapeze ndithu, ndiponso katundu amene boma lapereka tiyapase kuti agwiritse ntchito lero, ngakhalenso masiku 2, 3 amene akubwerawo, pamene tikuyang'ananso njira zina zoti katundu wina abwere. Chiyembekezo chathu ndi choti katundu wina angabwere munjira yake yodusira kuboti, kumaboti, chifukwa katundu kuti abwere kugwiritsa ntchito misewu, misewu yonse yaduka, mabridge onse aduka. Polankhulapo, mfumu Chiopera yati ndiyothokoza kuboma kamba kosamutsa iwo ndi anthu awo oposa 250 kudera lawo omwe akhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi ndinso kuwabweretsa pa msasawo. Ndithokoze boma kutiwombola kumene tinalili kumadzi kwa Chiopera, amene takhudzidwa ndi madzi, ndi katundu amene atithandiza boma. Tikuyamikira kwambiri kuti moyo umenewo ifenso tikudalira kwambiri kuti ife atatifotokozera DC kuti kunoko achiopera muchoke ni anthu anu mupite ku sukulu, ifeyo tanyamuka ni anthu anga onse kubwera kuno ku sukulu. Malinga ndi lipoti la nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA la pa 25 Disemba, manja oposa 7000 omwe muli anthu oposa 32,000 ndiwo akhudzidwa ndi vutoli mdziko muno. Catherine Banda, MBC, Nkhotakota. Pakadali pano, nduna ya zamtengatenga Feston Kaupa yatsimikizira wanthu mdziko muno kuti boma likonza misewu komanso milatho yomwe yaonongeka chifukwa cha mvula. Ndunayi yanena izi pomwe inayendera msewu wa M1 omwe waduka pa mlatho wa Mpasazi ku Kasungu. A Kaupa ati padakali pano akambirana ndi kampani zokonza misewu kuti zikonze malo oyembekezera omwe anthu angamadutse kuti ntchito zachuma zomwe zimachitika kudzera pa msewu zipitirire. Beatrice Mwape wadza ndi zambiri. Ndunayi inayamba kuyendera msewu wa M1 pa Mpasazi m'boma la Kasungu. Mayendedwe a anthu komanso zinthu zasokonekera kuchokera pomwe mlathowu unakokoloka. Izi zilinso chomwechi pa msewu wa M5 kuchoka pa Benga mpaka pa Kasitu, omwe waduka malo 6, komanso wa M18 kuchoka ku Nkhotakota kupita ku Kasungu, omwe waduka patatu. Poyankhula atayendera ndi kuona momwe zinthu zilili pa mlatho wa Mpasazi ku Kasungu, nduna ya zamtengatenga Feston Kaupa ati boma likudziwa momwe vutoli lakhudzira anthu komanso ntchito zachuma. Iyo ati pakadali pano boma lakambirana ndi makontarakita omwe akugwira kale ntchito yokonza misewuyi kuti akonze malowa mongoyembekezera uku akupeza njira zokhazikika zobwezeretsera milatho yomwe yakokolokayi. Ndengati boma tapempha a Mota Engil amene anali contractor akugwira ntchito pa msewu omwewo, analipo kale chifukwa ndi amene akugwira ntchito kuchokera pa Kasungu kupita mpaka na Jenda, ndi analipo kale chifukwa ali ndi kampu yawo konkuno. Nde sizinavute kuti iwo abweretse zida zawo, ma tractor awo, makatapira awo amene mukuwaona kumbuyo kwangaku, kuti ayambe kugwira ntchitoyo. Mawu ake, mkulu wa bungwe la Roads Authority, Engineer Amiel Champiti, wati kukonza kwa malo oyembekezerawa kuchitika mwamsanga nyengo ikasintha. Achampiti atali ndi chikhulupiriro kuti izi zitheka mwamsanga, poti ati boma layika chidwi ndipo ndilokonzeka kupereka zonse zofunika kuti ntchitoyi igwirike, komanso makontarakita alipo kale. Boma lili lokonzeka kuti lipereke zonse zofunikira kuti ntchito igwirike. Ifeyo ngati opatsidwa udindo omanga ndi kuyang'anira, tili otsimikizika kunena kuti boma litipatsa support yonse imene ikufunikira kuti ntchito iyi igwirike. Pakadali pano, mfumu Mphomwa ya Kasungu yayamikira boma pokaona vutoli ndi kupereka mayankho mwamsanga. Iyo ati kukonzanso kwa msewuwu kuthandiza kuti ntchito zachuma zomwe zimapindulira dziko lino zibwerere mchimake. Boma lathamanga, latuma a minister Mmene abwerera kuti adzaone panopa, tikudziwa kuti mmene abwera kudzaona atenga zonse zimene zilipoti zili panopo. Tili ndi chikhulupiriro kuti mwa changu changu akhonza pamenepa kuti msewu uwu uyambenso kugwira ntchito. Magawo ena a misewu ya M1, M5 komanso M18 anawonongeka kamba ka mvula yochuluka yomwe yakhala ikugwa mchigawo chapakati. Malipoti a zanyengo akhala akuonetsa kuti mvula ikhala ikugwabe m'madera ena a mchigawo chapakati msabatayi. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Boma lati likuchita chotheka kuti likonze misewu yomwe yawonongeka ndi mvula, pomwe bungwe la Roads Authority latsegula malo ena odutsa ongoyembekezera pa mlatho wa Mpasazi m'boma la Kasungu. Kudzera mu chikalata chomwe bungwe la Roads Authority latulutsa, mkulu wa bungweli, Injiniya Ameo Champiti, wati akonza malo ongoyembekezera pomwe galimoto zingathe kumadutsa, ndipo akonzanso malo omwe madzi adzidutsa pofuna kuteteza malo atsopano omwe galimoto zidzidutsa. Chikalatachi chati bungweli linayeserera kudutsitsa galimoto zingapo pofuna kuona ngati malowa ali wotetezeka bwino kuti galimoto zidutse, pogwiritsa ntchito makamaka galimoto za mtundu wa mabasi, matruck komanso galimoto zonyamula mafuta a galimoto. Ngakhale izi zili chomwechi, bungweli likupitiriza kukonzabe malowa, pomwe mbali ina ikuterera chifukwa mvula ikugwabe. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku MBC masanano, muli ndine Mike Mlongoti. Tiyeni tionenso mitu yake. Tipitirize ndi nkhani yokuti nthambi yoona zolowa ndi kutuluka ya Immigration yati yakwanitsa kutumiza nzika 1400 za maiko ena zomwe zinalowa mdziko muno opanda zikalata zowayenereza kuyambira mwezi wa Disemba 2024 mpaka wa Novemba 2025. Ofalitsa nkhani za nthambi a Pascal Zulu wati nzika 1560 ndi zomwe zinagwidwa pa nthawiyi, ndipo nzika 1418 zinatumizidwa kwawo. Mawu awo, iwo afotokozera MBC kuti izi zatheka kamba ka mgwirizano omwe ulipo ndi mbali zokhudzidwa poonetsetsa kuti malamulo olowera mdziko muno akutsatidwa. Ngati nthambi, zoona tachita bwino mchaka chimenechi. Kuyambira mchaka cha 2024 mwezi wa Disemba kufika mu November 2023, chifukwa takwanitsa kugwira anthu okwana 1560. Obviously total number ya anthu amene wandionena kuti titapita nawo mmakhoti, malo ena ndi ena, kupezana kuti takwanitsa panga deport total number ya 1418. Pa total number imeneyi, ndionena kuti chitsimikizo chonena kuti ngati nthambi ndi kuti mbali ina tikuchita bwino kumbali yonetsetsa kunena kuti chitetezo cha dziko lino chikupita patsogolo. Komanso tiyamikire kwambiri ma officers athu chifukwa chonena kuti apapa aonetseratu kunena kuti pali kulimbikira komanso kudzipereka kumene kulipo pofuna kuonetsetsa kuna kuti kuna aliyense amene akulowa mdziko muno akuna kuti atsate njira zoyenerera. Choncho tithokoze amabungwe komanso anzathu apolisi, ma NGOs, mafumu ndi anthu ena onse amene atithandizira kupasa ma tips ndi cholinga chonena kuti tithane ndi chidwi umene, chifukwa chinena kuti kulowa kapena kuti kutulukanso mdziko muno mozembaitsidwa zimakhala ndi chiopsezo kumbali ya chitukuko cha chitetezo cha dziko lino. Choncho tiyamikire kwambiri anthu amene atithandizira kwambiri kuti tifike pa ma figures amenewa. Ndipo mmene tikulowa mchaka cha 2025, tatsimikizira Malawi kunena kuti tikhala tikuchitabe, tikuchilimika kwambiri popititsa ntchito zimene zachitetezo cha dziko lino patsogolo, komanso pofuna kuonanso kuti maboda athu akhale otetezedwa komanso akhale malo onena kuti anthu akamadutsa akhale ndithu chilichonse chili m'malo mwake. Nthambi ya polisi yakummawa kwa chigawo chapakati yati milandu yophana yakwera ndi 6% m'miyezi 11 ya chaka cha 2025. Iwo ati munyengoyi adalandira milandu yophana yokwana 272 kuchoka pa milandu 256 nthawi ngati yomweyi mu 2024. Polankhula pamwambo okondwerera Christmas ndi chaka chatsopano wa polisi a mchigawochi ku Lilongwe, wachiwiri kwa komishonala wa nthambi ya polisi mchigawochi, Amavuto Mbobo, ati mchigawochi Munachitikanso ngozi pafupifupi 1300 ndipo anthu 259 anafa kamba ka ngozizo m'miyezi. Catherine Banda ali ndi zambiri. Malinga ndi wachiwiri kwa komishonala wa nthambi ya apolisi yakummawa kwa chigawo chapakati, Amavuto Mbobo, milandu ya anthu otengera lamulo m'manja mwawo ikadali vuto lalikulu, ndipo ati miyezi 11 mchaka cha 2025 anthu 35 anaphedwa kamba ka mchitidwewu. Iwo ati kupita chitsogolo akhala akuchita zokambirana ndi nthambi zina zomwe zimayang'ana zachilungamo kuti milandu ina iziyenda mwachangu pofuna kuthana ndi vuto la anthu kutengera lamulo m'manja mwawo. Kuonjezerapo, Ambobo ati mchigawochi apolisi akwanitsa kuchepetsa ngozi zapamsewu kuchoka pa 1417 mu 2024 kufika pa 1298 mu 2025, kuyimira 8%. Komabe anati ngakhale izi zili choncho, chiwerengero cha anthu omwe afa pa ngozi zapamsewu chakwera kufika pa 259 kuchoka pa 237 mu 2024. Kumbali ina, Ambobo ati apolisi kummawa kwa chigawo chapakatichi atsitsa milandu yochitika mchigawochi ndi 15% ndipo alonjeza kuti apitirira kugwira ntchito yawo molimbikira. Poyamba milandu yatsika ndi 15%, komabe kuli ma murder ambiri omwe tachita register. Vandalism of ESCOM property ilinso momo. Tikapita kunkhani ya ngozi, tatsitsa ndi 8%, komabe ngakhale zili choncho tipitirira kugwira ntchito yathu imene timapangira nthawi zonse. Kumbali yawo, mmodzi mwa akuluakulu ku polisi, a Joseph Mutupha, omwe anayimira mkulu wa apolisi mdziko muno, ayamikira apolisiwa kamba kotsitsa milandu yomwe yakhale ikuchitika mchigawochi. Iwo apemphanso apolisi kuti achilimike pa ntchito yawo pomwe milandu yodzipha, umbava ndi nkhanza pakati pa amayi ndi abambo ikupitirira kuchitika yochuluka. Catherine Banda, MBC, Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja mdziko muno la NAM lati chaka cha 2025 chinali ndi zina zabwino komanso zina zotsamwitsa. Mchakachi dziko lino linachititsa mpikisano wa mayiko amuno mu Africa mu mzinda wa Lilongwe, komanso bungweli linachita ubale ndi kampani zingapo pothandizira kutukula masewerowa. Foster Maulidi wadza ndi zambiri. Itayamba kutsogolera ntchito yoyendetsa bungwe la NAM mongogwirizira kumapeto kwa chaka cha 2024, nthambi yotsogozedwa ndi Vitumbiko Gubuduza idaonetseratu chidwi chake chosintha zinthu ku bungweli ndi kutukula masewerowa mdziko muno. Ndi chiyembekezo komanso chikhulupiriro, bungwe la NAM linakhala bwenzi la anthu komanso makampani omwe adakhamuka ndi kuthandizira ntchito za bungwe lake mchaka cha 2025. Kampani ya Nico idakhuthula thumba la ndalama zokwana 1 biliyoni kwacha, ndipo nayo Mukuru inawonjezera chisangalalochi ndi thandizo la 675 miliyoni kwacha. FDH Bank nayo inawonjezeranso ubale wake ndi NAM pomwe inalengeza za thumba la chitukuko cha masewerowa cha 1.2 biliyoni kwacha, isanabwere kampani ya Spark Systems kudzawonjezera chimwemwechi ndi mgwirizano wa ndalama zokwana 30 miliyoni kwacha, zomwe zinapherezera loto la NAM lotukula masewerowa. Kamba ka ntchito zotamandika zomwe NAM idadzala mchaka cha 2025, zidathandizira kuti adindowa akhale ndi mwayi osankhidwanso mokhazikika pa msonkhano waukulu wa bungweli omwe udachitika pa 23 August mu mzinda wa Lilongwe. Vitumbiko Gubuduza adasankhidwa kukhala mtsogoleri wa bungweli wopanda wopikisana naye, ndipo naye Yamikani Kauma adateteza udindo wa mlembi wamkulu pogonjetsa Ntombizana Thindwa. Wakhala ulendo wa chiyembekezo pomwe matimu a dziko lino a Queens anatenga nawo gawo mipikisano yosiyanasiyana, komanso kukhazikitsidwa kwa zikho za mzigawo ndi dziko lonse, mpaka kumapeto kwa zonse pomwe dziko lino linachititsa mpikisano wa mayiko a mu Africa wa Africa Netball Cup. Ngakhale zonse zimaoneka kuti zinali bwino, ntchito za NAM zinagwedezeka pomwe mtsogoleri wa bungweli Vitumbiko Gubuduza adadabwitsa anthu atalemba kalata yotula pansi udindowu kutangotsala masiku ochepa kuti dziko lino lichititse mpikisano wa Africa Cup, omwenso sudakomere dziko lino pomwe matimu a anyamata ndi atsikana sadapeze mendulo iliyonse. Komatu bungweli kudzera mwa mlembi wake wamkulu Yamikani Kauma lati ngakhale padali zosamwitsa, Chaka cha 2025 chakhala chopambana ndipo mavuto omwe analipo safowoketsa masomphenya ake otukula masewero a mpira wa manja mdziko muno. Tiyamikire kunena kuti chaka cha 2025 ku Netball Association chakhala chaka chachimwemwe, kuyambira ku ma players athu, ku anthu okonda netball, ma fans athu, ma sponsors, government. Tiyamikire zimene mwatichitira. Tikuyang'ananso chaka chamawa kuti tichiyambe bwanji. Pomwe chaka cha 2025 chikutha ndi kulunjika ulendo wa mu 2026, mafunso ndi ambiri. Kodi loto lokonzanso ndi kukweza masewerowa likwaniritsidwa? Nanga tsogolo la utsogoleri wa NAM omwe unagwedezeka ndi otani? Kudzera mkulimbika ndi umodzi, masomphenya okwezanso masewerowa ndi otheka ndithu, chifukwa 2025 wadzala maziko ndipo 2026 akhoza kuzutsa ngodya zonse. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masana ano, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake.